الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا طه الأمين وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьал киназулго гьаб цоцаде гьабураб зиярат 100 сунатаб хӀеж-гӀумраялдаса къабулаб кьунабеги. Гьанив гьабураб дугӀаги Ражабалдаги ШагӀбаналдаги баракат лъегийин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб баракат буго, диналъул вацалги яцалги, цо жоялда гъоб хъатӀарабго гьагъаб жо цӀикӀкӀинабулеб жо. ГӀумруялда баракат лъуни гӀумру цӀикӀкӀуна, ризкъиялда баракат лъуни ризкъи цӀикӀкӀуна, сахлъиялда баракат лъуни сахлъи цӀикӀкӀуна, гӀелмуялда, гӀамалалда баракат лъуни гьебги цӀикӀкӀуна. Аллагьас гӀелмуги гӀамалги ихласалда гьабизе гьединаб баракат бугеблъун кӀиябго моцӀги гьабун, Рамазан моцӀалъ тӀорщел бакӀарулел, нилъер гӀамалазул тӀорщел бакӀарулеб заманалъ киназго нилъеца Ражабалъ бекьараб, ШагӀбаналъ лъалъараб бакӀаризе Аллагьас киназего тавфикъ гьабегиха. Гьаниб мавлидалда цеве ахӀараб жоялъухъ гӀенеккараб мехалъ тӀокӀаб вагӀзаялде тӀаде хӀажалъулареб гӀанасеб жо гьаниб бицана. Гьаниб бицана Аллагь вокьиялъе сабаблъун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьи букӀине кколин. Гьанже цо жо бокьизе кканани, гъоб жо лъазе ккола, диналъул вацал. Лъалареб жо бокьизе рес букӀунаро. Гьанже цо жо рихине кканани, дуда кигӀанасеб къадаралъ дуе цо жо бокьулеб бугин дуца дуего суал кьунани, гьагъаб дуе бокьулеб жоялъул дандияб рахъал кигӀан рихулеб бугели дуца хӀисаб гьабейила. ГьедигӀанасеб къадаралъ букӀунила дуе гьеб бокьун. Гьанже цере рукӀарал асхӀабзабазул кигӀанасеб рокьи букӀарайин абунани, гьанже цо асхӀабасул мисал бачина, гьаниб гӀисиналги руго, гӀолохъабиги руго, гьитӀинав гӀолохъанчи СагӀид бин ГӀамир ал-ЖумахӀи абун. Гьагъав Маккаялъул рагӀалда ТангӀин абун дол хӀежалде арал чагӀазда лъала, Маккаялда рагӀалда бугеб бакӀ буго, гьадаб бакӀалдеги вачун, доб Бадруялъул гъазаваталда жал къараб жо квешги букӀун, цинги вахӀшияб зулмуяб къагӀидаялда къотӀи-къайги хвезабун, дов ХӀабиб бин ГӀади абун, гьадав асхӀабги цеве къотӀун, гьадал къурайшиязул кафурзабазул чӀахӀи-чӀахӀиял бутӀрул ина рукӀуна гьадасе гӀадлу гьабизе. Гьанже гьадасе дов чӀвазе вачунев вугеб мехалъ, гьав гьитӀинав гӀолохъанчи, гьасда гъоб цере ругел гъол чӀахӀиял чагӀи рукӀиналъ гъосда гъоб цеве гӀанкъан балагьизе щоларо, живго лагасан кӀудияб букӀиналъ гьасда гъов вихьулев вукӀуна, гъозда тӀасан. Гьанже гьагъасде абула руччабаца, ганчӀица, цинги малаца, цинги хвалчаца, капиябаца, гьагъадинан цеве къотӀулев вуго чиясде, гъосде абула, дуе жакъа гьаб дур бакӀалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀарани бокьинароанищин? Гъос абула, валлагьигила, хъизан-агьлуялда аскӀов живги тун, рахӀаталда, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо заз къазе бокьинароанила жиндиин абун. КӀиго ракагӀат как базе тейин абула, гъос бала кӀиго ракагӀат, гъоб хех бараб мехалъ, гъос абула, гъоб кӀиго ракагӀат как балеб мехалъ, гьав СагӀид бин ГӀамир ЖумахӀи вукӀун гъосухъ балагьун хӀайранлъун, чӀвазе къотӀулев вугев чи, гъов какде вуссараб куцги, гъос гъоб как бала бугеб куцалъги хӀайранлъун. Жинца гьаб дагьаги халат гьабизе букӀанила, нужеца жив гьав хваликьа хӀинкъун какде вуссанин абизе букӀинчӀебанани. Гьеб мехалъ гьав гӀолохъанчиясда ракӀалде ккола, щив чияги гьадагӀанго цӀакъ гьал асхӀабзабазда жив хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав Маккаялда вугев чи. Гьагъаб бакӀалда шагьадатги битӀун, исламги босун, гъов Мадинаялде вилълъуна. Мадинаялда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолдаса хадур рукӀаралщинал гъазаватазухъги гӀахьаллъула. Абу Бакар асхӀабасул заманалда, Абу Бакар асхӀабасда цадахъги, разияллагьу гӀангьу, цадахъ гӀахьаллъула. Хадув ГӀумар асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу, заман щвараб мехалъ, гьав витӀула ХӀумсалъе бетӀерлъун. ХӀумс абураб шагьаралде бетӀерлъун гьав витӀараб мехалъ, гъо ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, дораса рачӀарал чагӀаде абула, нужер гъора ругел мискинзабазул сияхӀ, список кьейила жиндихъе, гъозие кумек гьабизе. 1000 динарги битӀула. Гьанже гьагъа списокалда гъорлъ гьасул цӀар рехсола. Гъол рачӀарал божи бугел чагӀаца. Вагь, нужер бетӀер гьединав мискинав чийищинхайин абула, валла, жедер бищун мискиназул цояв вугин гъовин абула. Гьанже гьагъадинан рагӀияталда гӀадлуги гьабун, доб ХӀумсалъул цӀар ун букӀуна Куфайфайин абун. Куфа шагьар букӀуна бищунго цӀикӀкӀун гӀадамаз гӀарз бахъулеб бакӀал ва ХӀумс кӀиабилеб бакӀал, гьитӀинаб Куфайин абулеб бакӀал гӀарзалъул рахъалъан. Цо нухалда ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, дове щвараб мехалъ, хал гьабизе, гъос абула, нужер дила гьав СагӀидиде чӀвазе гӀайиб бугищин абун. Вугин абула гъоз цоялдаса цояб цӀикӀкӀараб ункъо гӀайиб бугила. ТӀоцебесеб гӀайиб бугила гьесул, гьев цо зухӀаялъул гӀуж щвараб мехалъ гурони, жедеда хӀалтӀуде цеве вачӀунарила, жедер хӀажатал тӀуразе байбихьуларила. КӀиабилеб бугила гьесул, гьев къасде-къасде нижехъе щоларила. Лъабабилеб гӀайиб бугила гьесул, гьев моцӀида жанив цо къоялъ хӀалтӀуде вахъунарила. Ункъабилеб гӀайиб бугила гьесул, гьев заман-заманаласан кӀотун кколила. Гьанже ГӀумар асхӀабас абула, разияллагьу гӀангьу, жиндирго: «Я БетӀергьан Аллагь, жиндир гьасдехун бугеб божилъиги, рокьиги, игӀтикъадги хисизеги гьабичӀого, ритӀухъаб къагӀидалда гьасие хӀукму къотӀизе дуца дие кумек-тавфикъ гьабегин». Гьанже гъоб 1000 динар добе битӀараб мехалъ ГӀумар асхӀаб вачӀунел букӀараб, гъоб бицичӀого гӀолареб жо буго, доб 1000 динар добе битӀарабго, гьасие кьурабго, гъос «Инна лиллагьи ва инна илайгьи» бачуна. Хъизаналъ абула, щиб дила ккараб? Бусурбабазул бетӀерищила накъулъарав? Гурин абула, гьелдасаги кӀудияб кканила. Нилъер аскар къинийищила къараб? Гурила, гьелдасаги кӀудияб кканила. Щибха ккараб? Нилъер рокъобе питна бачӀанила. Ва нахъе къватӀибе бачахъехайин абула хъизаналъ. Дуца жиндие кумек гьабизе бугищила гьеб къватӀибе бачахъизин абула гъос. Бугин гъорлъ абураб мехалъ, гъосул гъорлъухъе кьола гъорлъ гъоб 1000 динар бикьизе. Гьанже хӀисаб гьабе, диналъул вацал, гъой хъизаналъ 1000 динар бачӀараб мехалъ, тӀоцебе щиб суал цӀехараб? Бусурбабазул бетӀерасул щиб хӀал бугебали цӀехана. Нилъеца кигӀанасеб къадаралъ ургъел гьабулеб, нилъер диниял церехъабазул щиб хӀал бугебали? КӀиабилеб щиб цӀехараб? Бусурбаби къун рати букӀана гъолъие бищунго позорный жо. Нилъеца исламалъул нилъер рахъал кигӀанасеб къадаралъ цӀунулеб, гьаб бициналъ гӀилла буго, хъизабаз гъодинаб кумек гьабиялъ, гъодинаб мулчӀай гъозде букӀиналъ букӀана гъозул гъоб цебе инаги. Гьанже гьагъаб ункъабго суалалъе жаваб кьезе ккеларищ гьас? Гъос абула, бицине бокьун букӀинчӀила, бугила жиндир лъеб гӀайиб. ТӀоцебесеб, жив зухӀаялъ гӀужалъ гурони вачӀунгутӀи, жиндир хъулухъалъе чагӀи гьечӀила. Цо хӀалтӀи тӀадкъазе чиги гьечӀила, радакье жинцаго ханжуги буцун, гьагъаб бачӀинегӀанги чӀун, гъорлъул панкъалги гьарун, гьагъаб хъизаналъе гъобги кьун, какиги чурун, гьеб мехалъ вачӀунила жив халкъалъухъе. КӀиабилеб гӀайиб, гъосде абураб, къасде-къасде вихьуларин абураб, гьебги битӀараб бугила. Къад къоялъ жив гьазул хӀажат тӀубалев вукӀунила. Къасде сордо жинца Аллагьасе биччазе кколила. Лъабабилеб, моцӀида жанив цо къоялъ хӀалтӀуде вачӀунарин абураб, гьаб жинда ретӀунеб, гьаб тӀасан ретӀунеб жо, гьаб жиндир цо гурони гьечӀила. МоцӀида жанив цо къоялъ гьебги чурун, гьеб бакъвазегӀан рокъов чӀолила жо. Ункъабилеб, заман-заманаласан кӀотунеб гьеб бугила, дов ХӀабиб бин ГӀади, дол капурзабаца Маккаялда гьагъадин руччабаца цеве къотӀун, чӀинхица чӀван, капиябаца хучзуца къотӀулеб мехалъ, жинда досие щибго кумек гьабизе кӀолареб, купруялда жив жеги вукӀин, гьагъаб къо ракӀалде щвараб мехалъ кӀотунги кколила жо. Гьанже гьагъадинал церехъабаз, гьагъадинаб диналъул кӀвар бугел чагӀаздалъун щвараб буго, диналъул вацал, нилъехъе дин. Гьанже хадуб борцани Палестинаялъул суал, нилъеда киназдаго лъала, доб Салахуддин Аюбияс доб бахъаралъе. Доб цо къоялъ кӀанцӀун къватӀиве вахъун бахъараб жо гуро, диналъул вацал. Гьадаб бахъизе кканани, тарихалда хал гьабе, 500 абилеб соналъ руго, бокьарав чиясде гьикъани, дагьаниги цӀаларав чиясде, гьаб философазда данде бищун цӀикӀкӀун рагъ лъица гьабурабин абунани, гьоркьохъев жагьилчиясцин жаваб кьола, имам Гъазалияс гьабунин абун. Имам Гъазали философия къварагӀун букӀинчӀо, гӀелмуги букӀана, тӀарикъатги букӀана, цогиябги букӀана, амма тӀаделъун философия щай гъос цӀализе ккараб? Гъоб заманалда гӀакъидаялъул рахъалъ бищун цӀикӀкӀун исламалъе зарал философадасан букӀана. Гъоб кинаб бачӀун букӀараб? Доб крестоносцаз, доб хъанчила агьлуялъ доб Байтул-Мукъадас бахъараб мехалъ, дол Европалдаса рачӀарал чагӀилъидал рукӀарал, гъоза цадахъ бачӀараб идеология букӀана доб. Гьелъ цо халкъалда жаниб цо жо хисизабизе кканани, бищун цебе нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола гӀакъида хисизабиялда. Ай, гӀакъида битӀизабиялда. АлхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буго, гьединаб битӀараб ашгӀариясул ва матуридиясул гӀакъидалда нилъ гӀемерисел дагъистаниял рати. Гьанчи гъос гӀакъидаги бацӀцӀад гьабуна, философиязда данде рад гьабун гъолги нахъе чӀвана, Гьанже гъосул имгӀал вукӀана Нуруддин Закин абун, хӀукуматалъул рахъги лъалев, полководецлъи вугев, гъос гьасул бахӀарчилъиялъул рахъги кинабго рахъги куцана. Гьанже тӀаде ритӀухълъиги, рацӀцӀалъиги цебе тӀибитӀизабизе кканани, тӀоцебе бищун цебе къваригӀунеб жо бугоха ният бацӀцӀалъи. Ихлас. Гьеб ният рекӀелъ букӀунеб жо буго. Гьанчи хӀалтӀана ракӀ бацӀцӀад гьабиялда. Гьеб заманалда бищун цӀикӀкӀун гьеб ракьалда тӀибитӀараб букӀана Къадирияб тӀарикъат. ГӀабдулкъадир Гиланиясул заман хал гьабунани, гьебго 500 абилеб сонал руго гьел. Сагьрувардиябги гьеб тӀарикъатги. Хадур гӀуцӀана университетал, 10-12-гӀанасеб университет, гьелъул кӀиго-лъабго руччабаз бетӀерлъи гьабулеб, щай руччабаз бетӀерлъи гьабулеб, щайгурелъул гъол лъималазе тарбия кьейги, фронтала бихьинал ругонанигицин, тылалъул жаваб, бокьараб рагъулъ жаваб кьезе кколел чагӀи руччаби руго кидаго. А хӀажалъараб мехалъ фронтале рачӀунелги гъолго руччаби руго. Гьел гъоз дарсалги кьолел, малъизеги малъулеб, хӀатта жегиги цоги бихьиназ жедеца передавать гьабун абулаха, цоцахъе хӀадис кьолеб бакӀалда, гъо бакӀала гьоркьоб бихьиназде хӀадис кьолеб бакӀалацин нилъеца бицуна, عن عائشة رضي الله عنها, аварагасухъедан ГӀайшатица бицанин абун, гъодинго гъол хӀадисал цоцахъе кьолеб бакӀалда гӀемерал божарал гъодинал руччаби рукӀараб тарих буго нилъер. Нилъеца абулеб мехалъ гъо руччабазул цо ичӀо бутӀаги абун, цо бутӀа гурин гӀакълу букӀунарин абурал жо, гъо буго кӀиябго рахъалъул крайносталъул бугеб жо гуро гъоб. Гъоб ичӀо бутӀаги абун цо бутӀа вализабазул, шайихзабазул, устарзабазул, гӀалимзабазул ичӀо бутӀаги абун цо бутӀа букӀине рес буго гъозухъ. Амма наркоманазулги, гьекъолохъабазулги, цинги зиначагӀазулги, цӀогьазулги гӀакълуялда данде ккун, гъозухъ ичӀго жеги тӀаде букӀине рес буго. Гьел цинги гьагъадинанги гьабун, ай тарбиялъул рахъал семья гӀуцӀана, ячейка общества гьадин, гӀакъида бацӀцӀад гьабуна имам Гъазалияс гьадаб философия гьадин додинаб жоялдаса, цинги рухӀияб рахъал сулук, ихсан, тасаввуф, ахлакъал гьадаб бищун цӀикӀкӀун гьадаб заманалда Сагьрувардиябги Къадириябги тӀарикъат тӀибитӀараб, Сагьрувардияб нахъа букӀанаха, Къадирияб цебе букӀана, гъодин тӀибитӀун, гьагъадинанги гьабун, гьелдаса хадуб гьагъадин куцан халкъгун нахъа бахъана гъос Байтул-Мукъаддас. Гьеб бахъараб мехалъги гъос жи нилъер бусурбабаз ункъоялда хадуб соналъ букӀана доб дозухъ. Доз нилъее гьабураб зулму нилъеца дозие гьабичӀо. Доз бидул гӀорал реччананиги, нилъеца бидул гӀоралги реччачӀо. Щай реччачӀеб? Исламалъ биччаларого. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Макка бахъараб мехалъ гьабичӀого. Гьанже гьелдаса хадур рачӀараб мехалъ имамасул заман нилъеда лъала, кин дин цӀуниялъе сабаблъун ккара. Гьелдаса хадуб 25 сон уна, гьаб, 99-ялъ дол чагӀи рачӀаралдаса исана нилъее тӀаде, гьеб рахъалъан цинги бахӀарчилъиялъулги, цинги жедерго ватӀан цӀуниялъул рахъалъан бищун дуниялалдаго цӀар рагӀизабураб, мисал бихьизабурал чагӀи руго гьаб ГӀанди округалъул росаби. Аллагьас гьагъадинаб бахӀарчилъиялда, бахӀарчилъи жибго букӀараб гӀолароха, жибго бахӀарчилъиялъ цо-цо гӀантлъиялде рачун. Нилъ къуни бахӀарчилъиялда цадахъ исламалъ тӀалаб гьабула гӀакълуги гӀелмуги. Ва бахӀарчилъи бугойинанги абун, цо бакӀалда бахӀарчилъиги бихьизабун, метерисеб къоялъ нилъее зарал кколеб бахӀарчилъи лъикӀаб букӀунаро. Гьанже гьединаб гӀелмуги гӀакълуги Аллагьас рецц буго, нилъер диниял церехъаби кьун руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, наслуялъул. Гьезул биги жаниб хьвадулеб, гьезухъа цоцахъе кьолаго бачӀараб гӀелмуги жедехъе кьураб, гьелдаго цадахъ дуниялда ругелщинал макруги хӀилаги нилъее гьабулелщинал чагӀазуласа цӀикӀкӀараб гӀакълуги кьураб. Гьанже гьас къватӀив вукӀанин бицинда, гьанже цо кӀиго мисал бицинчӀого гӀелароха гъоб, гӀакълуялъулги, кинаб рахъалъа хӀалтӀи гьабулелъулги. Мисалалъе босани, киназдаго нужеда бихьана гьагъ АхӀулгохӀда бараб си. Гьанже гьагъа бакӀала АхӀулгохӀала тӀад машгид базе кколинги абун чӀун вукӀана цо ГӀашилтӀаса учитель вукӀарав чи, историк. Муфтияталда жанив гъов ватараб мехалъ, гъов вукӀарав пресс-секретарас абуна диде, гьагъав чи дила, дов муфтиги занят вугила, гьадаб тӀад машгид базе бегьуларелъи бичӀчӀиниги гьабун нахъе витӀайила. Гъосда гъоб эхебгӀуни хӀал букӀичӀо. Гъоб лъикӀаб жо гьабулеб буго чилъидалха. Гьанже гвайги гьабун, нижер росулъ гӀолохъабазгицин шлакоблокалги рехун руго гъоре, гьанже гьагъав чияс гьикъани, гьагъас гьабулеб жо битӀараб жо букӀана. АхӀулгохӀалда тӀад машгидги базе, какалги раларищха гъосда гьикъани, амма гъос пикру гьабуларо дорацинги бетӀерал кӀазги гьечӀого, юбкабиги ретӀун, къватӀиса туристал доре хьвадизе рукӀинги, доба тӀаде хьвадизе релълъе, цинги гӀалимзабаз цере рукӀарас ще изну кьолареб букӀали гъолъул пикру гьечӀо гъосул. Гьанже муфтияталъ кин гьабураб? Муфтияталъ бихьизабуна цо гохӀаб бакӀалда байила гьеб нужеда рабазе ракӀалда бугищина жо. ГӀабдулатиповасул заман букӀана. ГьабсагӀат гьадаб бараб хъала ци АхӀулгохӀ гьалихун щибниги отношение бугеб жо гуро, диналъул вацал. Я Щулалъул гохӀ гуро доб, Сурхай тӀад букӀараб, я нух гьечӀеб гохӀ гуро гъоб, я цогияб гуро. АхӀулгохӀ бихьулеб простой гохӀ буго. Гьеб рагьизе бищун кӀудияв министргицин гьезул вачӀунги вукӀана Баринов абун. КъваригӀараб жо букӀана АхӀулгохӀ нилъер тарихалда кинаб тӀамач. АхӀулгохӀ буго бахӀарчияб, ва амма нилъ цо бергьанин абизе нилъеда кӀолареб тӀамач. Гьелцинги дандиясе бокьуларищ нилъ къараб бакӀалда, бакӀалда нилъ къинарунайин абун бицин. Гьанчи гьалеха балагье бихьизабин абун мерхьизегӀаги течӀоха. Гьеб бугоха Дагъистаналъул уровеналда, къватӀир Россиялъул уровеналда губорцаниги гьебго къагӀидала доба дагӀват билълъанхъизабизе кканани, кӀанцӀун рахъун дора ругел муфтизабазе нилъехъ балагьун чӀун долги рукӀинчӀеб мехалъ, гӀезегӀан цӀодорго гӀакълуялдалъун тӀибитӀизабун букӀуна гъоб. Гьелцинги гьединан гьезда нахърилълъине тавфикъ кьеги, гьез гьабулеб хӀалтӀиги, жакъа бичӀчӀичӀого ккананиги, гьанже мисалалъе гьаниб хъван букӀуна, Ассалам цӀалейила хъвайин абун, ва цохӀого Ассалам бицунар рукӀунел нужин абула нилъеца цо-цоял. Гьанже гъоб бицинелъул магӀна щиб? Нилъеца цӀалулеб жо, ай нилъеца гӀелму босулеб жо цого бугонани, цо мадрасалги цӀалун гӀалимзабазул бичӀчӀи батӀи-батӀияб букӀунаха мутагӀилзабазул. Нилъеца, нилъер церехъабаз щиб гӀитикъадал ругел, щиб жо гъозие нилъедасан бокьун бугеб, киб бакӀалде дуниял щун бугеб, нилъее пайдаяб жо щиб жо гъоз малъулеб бугели, гьагъаб жо киназго цо лъабгояс доркьо цояс гьаги цӀаларани, нилъер пикру цоядасан букӀун. А нилъер пикру цоядасан руганани, доба Палестинала жо нилъер ани кколаро. 7 километр гӀиблъухъе, 40 километр халалъухъе бугеб бакӀала, анкьго батӀияб рикьи доба жани кколаро цинги. Ва пикру цоядасан бугони, гьабулеб хӀалтӀиги цебе билълъуна. Гьанже гьагъаб цӀали нилъеца цӀаларай чӀого цогияз цӀалани, гьале гьаб жоялъул чагӀи руго ханиж. Гьале гьадина гӀакъидаялъул, гьадина пикруялъул. Гьанже абула аз фонд инсанал гӀарац кьела. Ва цогияс абула бокьаралъ бикьезе бегьуларищин, бегьула. Нилъерго гӀарац нилъеца бокьараб бакӀалде кьезе бегьула. Ва амма къиямасеб къоялъ гьалъ щибалъул жаваб кьезе ккола. Мисалалъе босани, нилъер гьабсагӀатала 30 гӀанасеб старший классникал ясал руго Махачкала туснахъалъул 100, 200, максимум 500 гъурущ гьагъадина фондазе битӀаралъухъ. Цо чагӀазе кумек гьабулайн. Гъоб лъимад гьикъан дуца щиял ва цо чияс кумек гьабулав кӀани абула гъоз. Доба Иерусалимал кумек, Палестиналъе кумек гьабулав кӀани цояз абула, цинги добехун лъиялиго кумек гьабулав кӀани цояз абула, а хӀасил кинаб кколеб? ХӀасил законалда рекъон экстремизм, терроризм спонсировать гьабулав кӀаниги абун, 500 гъурущ сабаблъун хӀукуматалъ гӀакъуба кьеяли ккола. Амма гьанибе кьунани, гьалъул представитель вукӀуна, ле, дир гьаб гӀарац киб аран гьикъизе бегьула, аздаса отчет гьабизе бегьула, лъагӀалиса лъагӀалиде районго бакӀарун отчет кьола. Бокьаралъув бегьула, амма жаваб кьола кинаб бугели лъазе ккола. Гьединго отдел просвещения букӀуна, хӀукуматалъул организациялъ унеб, гьагъадинаб цо направленияб руго, гьагъаб нилъер хӀалтӀи цебе билълъиналъе бугеб жо. Гьагъадинаб цере рилълъунеб хӀалтӀи ва церехъабазда нахърилълъинеги Аллагьас киназего тавфикъ гьабеги, нилъедаго гьоркьоб бугеб гӀисинбикъина цо дандеккунгутӀи сабаблъун, личносталде переходить гьачӀого, диналдехун переходить гьаре.